Nangli komatlo? Labangso nanglitum karju alamthe alam voi abang alangliphan ke pu uthai avelo. Alangli Solomon Teron. Alangli kedo abang ke dak Volongkom Aji, Langpher constituency along BJP minority a-secretary pusi alangli klemlo, pulotangte BJP amonit tahai lo. Lasi alangli abang ke ako alangli lason ta pulang, advisor along tame teacher alangli lapusonsi klembom abangphu pulo. Lasi alangliphan ke pangthek un-e. Lasi neli ahin pen ke alangliphan voipo, aning oi lake ta alangli ke ramphi phakpi pu ya di, Karbi atum pura ramphi phakpi pu. Alangphan pangthek un-e, phak lone, bi lone, chainong lone, methan lone. Lasi alangli ke je amuka Solomon Teron, alangli ot adur abang ke, non ta alangliphan le, Karbi aphan le kachesong kali nelitum ke. Bihari, Bengali, Muslim, lata Karbi atum along le phelang nangthi-et pusi nelitum kachesong sitame pini arni abang ke Bihari, Bengali le a-case nangpi kali, amuka Solomon Teron pu abangsi hala Bihari, Bengali, Muslim atum aphan patta pi-et pu ajoine aning keso, aning keho pen case kepi Litsong Rongphar hei aphan, jitu hem kangsam, ha ahem an, Kheroni ahem an pen pevandet si dak hem pebeng chok abang ke je Solomon Teron. Lasi neli ke alangphan puji abang ke jitu Karbi atum isi hini son kipu do je, therak un-e lobong panu. Lake council atum asabo kachirap dokok tahai, jitu parok ahom aphan alangtum chidan hai ong man methang Karbi hiyan aphan si nelitum aphan nangpanu thurong. Lake therak un-e lobong panu pu. Lasi Solomon Teron aphan abang ke neli kipuji abang lahelo ramphi phakpi. Alangliphan pangthek un-e. Alang Karbi pusi kachikrong, Teron pusi kachikrong. Seta aning angthin akamatha avi abang ke je Bihari Bengali lo lake. Lasi alangliphan neli pu abang ke ramphi phakpi. Lahelo neli pu ye ke akaprek puson pu thai avelo.